Afite ibibondo twabyaranye. Ibi iyo mubona akaba jewe nukuri nizo mashuri yisumbuye amatsinze makeya, aciye nja gukorera i Ngozi. I Ngozi naho badandaza ikawa. Rero urumva baca bansorera ivyeri, basorera ivyeri. Rero hariho n'abandi Imana yaciye intera iteka irabanga ntibashe kuja ngaho. Rero n'abana banje bose nukuri. Mu nyuma rero yarirabura mvuga byose ngahaye. Mu nyuma mbona yambaye ibya musenyeri n'ibijyane. Naciye nari yuko ndi gutanga amafaranga, none yamemukiye ibyo yambaye. Hajya ku mwotsi mbona birahindutse, abaye kubera wa muntu wicarira muse papa kaka. Papa w'amafilime. Sawa, abakoze. None rero banyagire ihekagire n'umuryango w'iwanje. Yego. Bose bakomere bakina ruguru abayibere yose hondi icyo murabandanya nabiwanyu nabigihugu. Imana ibahezagire imbere Kristo abanabategurira. Bamuha amashyi mutama, ariko saba amashyi bagira amafaranga jewe, ariko n'ikibazo. So guys, bakunzi ba Anashare, welcome to Anashare 257. Cyane. Iyi video duhejeje kuraba, ndibaza namwe mwayibonye, ni ya nyakwigendera, nyakwigendera umuvyeyi wa Papa Mireille, aho muri bino bihe umuryango wabo uri mu bihe bitoroshe kandi bivanye twifadikanije nawo. Ego, iri ni jambo rya nyuma yavuze. Bon, yavuze ku mukobwa wiwe igihe yari yasohoye ijya filime yari yahe bariko bagira irya Lancement sinema yari yari nibaze ko ari Ciramunda. Kiramunda. Ego, yari Ciramunda. Yabereye mu Ngagara. Yari Ciramunda, kandi ugiye kuraba muri rya lancement officiel yari yitabiriwe n'abakinnyi b'amasinema benshi bagiye banatandukanye. Ariko rino jambo Papa Mimiheye umuhisi, Imana ibandanye imuha uburuhukiro bwiza, yamukunze kuturusha. Yarashoboye kuvuga yuko munze mundabire muncungire abana banje, siko kuko sabi wanje gusa nabanyu n'abigihugu. Niryo jambo ndibaza neza yuko abariko baradukurikirana baheruka canke benshi batari babizi. Bro, iyo umaze kuba umu artiste, je simba nkiguharura kuri uw'igihugu gusa, uba uri uw'isi. N'uw'isi. Uryohera zirya filime Mimi akina zishikira abantu bose bo kw'isi. Benshi man. Hariho abari muri Canada baziraba, hariho abari muri Etats-Unis, hariho abari mu Bushinwa, mu Buhindi. Ni kuvuga ibihugu byose biraziraba, bro. Wewe nimba ukora kuri YouTube, umenye ko Abarundi si Abarundi gusa bakuraba, man. Hari umuntu kanaka bari hanze abakuraba aba yifuza kubonana nawe, abakura bakifuza guhura nawe, ariko bumve neza yuko umuryango turi kumwe nawo, twifandikanije nawo, kandi bumve neza yuko umuryango, kuko bavukana ari na benshi, bavukana ari na benshi, bumve neza yuko dufatanije urugendo. Kanshira ngaha njo munyenga bambona neza. Badatamba birorera. Sinari ko umunyenga uryoshe nk'uko. Bumve neza yuko ni muri imwe mu jambo yavuze yuko yahora ava yavuye Muramvya, akaja gukorera i Ngozi kugira agende kuronderera umuryango, kuko urazizi urazi yuko ufise abana bashika kuri batanu, barenga batanu, mbanzi neza yuko. Iyo umwana akoze ikosa akarikorera umuvyeyi izi, mba numva neza yuko aba akoze icaha, kandi icaha, bro, kirenze cane. Ariko coco ikintu ushimira cane umuhisi, umuvyeyi tunakunda cane, Papa Mireille, arashingira intahe umukobwa wiwe, arashingira intahe, bro, umukobwa wiwe. No mu guhereza mu jambo muheruka mumubonye, abafana ko badukurikirana, yaravuze ati: "Muze muncungire, muze mundabire, muze mu si abana banje gusa, ni abana b'igihugu, ni abana b'isi baraje mu gisagara ca Bujumbura, muze mubiteho." Tumusabira uburuhukiro bwiza umuryango wa Mireille, bumve neza yuko twifadikanyije nabo. Mama wiwe nawe nyene twarabonye neza yuko ari mu bihe bigoye cyane. Kubura umushinga nahe izi nyene bigoye, ariko yumve neza yuko mama turagukunda cyane, wumve neza yuko twese turabuze, ariko aho twizeyeho turizeye yuko yagiye heza. Ejo tuzobaha ibiriko biravugwa ku bijanye n'amaziko. Ego, turizera yuko Uno munsi yagiye turi ku heza. munsi wa gatanu, amasaha y'umugoroba. Ejo kuwa gatandatu turabaha ibiriko biravugwa. Cyane, kandi izi bari bamaze iminsi batariko baratubona kuri Anashe, hari haheze indwi yose. Ubu twagarutse. Haraheze indwi yose, ariko bumve neza yuko Turahari. twari twagiye kwanza kwiga, kuronka ubumenyi, Ubu turahari kwe. kuronka ubumenyi butandukanye kugira tubandanye tubaha ibintu namwe bwe nyene muba mushaka, kuko Canke bosi wacu ana yari yatwirukanye. Uyo boss rero. By the way, abantu bakunda kuvuga yuko dufise bosi, twebwe nitwe ba bosi nitwe bacu. baba bosi. Ahubwo abifuza kudushigikira. Ahubwo urazi none n'ikindi Badutemo. kintu izi, hariho nimero bako barabona ngaho zibiri zitandukanye. Turifuza neza yuko abashaka kutwandikira inbox, kubera turakeneye support igiye itandukanye, haba ivyiyumviro, haba abaduhanura, kuko ndazi neza yuko turashobora gukora ikintu ugasanga two turakora ikosa. Haba n'abaduha amahera. N'abaduha no. Haba n'abaduha ibikoresho. N'abaduha ibikoresho. Urashobora kuvuga ati: "Ya, jewe ivyo bimikro mukoresha sindabikunda." Ati nimugwiditura bwa buri karuvati. Ndabatemu utumikro cravate. Canke ivyo bimikro birashaje, akira ndabatemu izigezweho. Turabatemu. Kubera ko ndibaza neza yuko bakatugurira n'ibikoresho sometime, kuko rega nyene turakeneye nyene support. Turakeneye support yemwe ku bandukurikirana, kuko hari abantu benshi. Tubashimire cyane kandi n'ukuntu babandanya bitanga. Abaturaba, abasharinga ibiganiro vyacu, muri abantu Ikintu b'agaciro ikintu mwubaha. coco nobabwira, baraheze iminsi atariko baratubona, ariko coco guhera ku munsi w'ejo izi, guhera ku munsi w'ejo, ku munsi wa gatandatu, bagiye kubona ibiganiro nabo nyene bazovuga ati: "Bwa bundi anashare." Urazizi inama navuze ijambo, kwiga si bibi. Siko twese turakeneye kwiga? Twese turakeneye twicare dufate ubumenyi, kubera ubumenyi buradufasha kanaka. Siko kubera utize rega simpaka ngo uje kw'ishuri, siko simpaka ngo ugende gufata ngo ikaramu ngo ugende ngo kwiga ngo bijya bintu ngo batwigishe mu ishuri. N'aka kazi kacu, umuntu wese akazi kose arimo birasaba yuko aronka inyigisho n'ubumenyi kubw'ikintu akora icyo ari cyo cyose kugira ashike ku yindi level. Sana. Abakunzi ba Nashe turabakunda cyane no Jah munsi turiko bless. turarya umudodo. Jah bless. Turi mu kibanza cyiza. Hasta la vivi. Turabakunda.